Де дика хуьлда шу, хьоме дешархой. Вай дӀахьур ю лексиках Ӏамийнарг карладаккхарна леррина урок. Къамел дешнех лаьтта. Меттан дерриге а дешнех лексика олу. Дешнаш нийсачу маьӀнехь, тардинчу маьӀнехь лела. Дешнаш хуьлу омонимаш, синонимаш, антонимаш. Алар, яздар цхьатерра долуш, маьӀна тайп-тайпана долчу дешнех омонимаш олу. Масала, нӀаьна боргӀал ю, нӀаьна сагалмат ю. ХӀетал-металшца омонимаш билгалйохур ю вай. Бежан цӀе, стоьман цӀе. ХӀун ю иза? Бежан хьайба ду. Хьайба дитт ду. Цу тӀера стом а бу. Докъар, экха. Докъар ча ду. Ча хьуьнан экха а ду. Олхазар, сагалмат. НӀаьна олхазарийн тайпа а ду, лаьттахула лелаш берг а бу нӀаьна. Ӏаламан хийцам, цӀийнан хехо. ДогӀа иза Ӏаламан хийцам бу. ДогӀа цӀийнан неӀарна тухуш дерг ду. Алар, яздар тайп-тайпана долуш, маьӀна гергара долчу дешнех синонимаш олу. Масала, йиш, аз, дера, оьгӀазе. ХӀинца синонимаш ялош, хӀокху хаттаршна жоьпаш дала хьовсур ду вай. Лаьтта бухара хьаладовлуш долу хи. ХӀун олу цунах? Шовда а олу, хьоста а олу. Буса чохь сагайта латош ерг. ХӀун ю иза? Стогар а бу, чиркх а бу. Адам чохь дехаш Ӏаш йолу хӀусам. ЦӀа, кхерч. ЦӀахь кхобучу хьайбанашна яа хьалха тосург. ХӀун ю иза? Йол, буц, докъар. ХӀинца карлайохур ю вай антонимаш. МаьӀница дуьхь-дуьхьал долчу дешнех антонимаш олу. Масала, сиха, паргӀат. Доггах, дегаза. Дешнашна антонимаш яло хьовса деза вай. Масала, тахана, кхана. Ӏуьйре, суьйре. Аьхке, Ӏа. Де, буьйса. КӀай, Ӏаьржа. Теза, дуьра. Дика, вон. Комаьрша, бӀаьрмециг. Йоккха, жима. Лекха, лоха. Еха, йоца. Юткъ, стом. Цхьа а мотт бац беккъа шен къоман дешнех лаьтташ. Кхечу меттанашкара дешнаш тӀеоьцуш кхуьу меттан лексика. Иштта нохчийн маттахь а ду кхечу меттанашкара тӀеэцна дешнаш: оьрсийн, Ӏаьрбойн, туркойн. Масала, Ӏаьрбойн маттера вайн матте тӀеэцна дешнаш ду: еса, шапаӀат, салават, Къуръан, хьаьрк, иштта дӀа кхин а. Кху тӀехь вайн лексиках долу хаарш карладахар болх чекхболу. Шу Ӏодика йойла, марша Ӏойла.